le jwalo fela. Ya mokgotsi ha o araba dipotso haholo le dintlha di a eketseha tse tla atametsa ho ba bohlodi. SMS ka nngwe ke 1 load fela. Jo, e re tle ke tlalelle ngwaneso ke batla ho ba mohlodi. Ho ba le monyetla wa ho hapa 20,000 malodi o hloka ntlha ka nngwe ke wena. Econet your world. Fumana pitsa ditotla le ntjhafatso bakeng sa kalafa batho le diphoofolo mafunya ka ntle le ka hare ho mmele ho phekola asthma ho thibela botsofadi le ho matlafatsa ba imelwang ke ntwa ya lehlanahlana. Motho mo tla ntumella ke phahamise letsola ka le letona ke bo ke dikgomo ke howe madume ho le haufi hohle mo o mametseng a phutsalatso ya mo Afrika o le hona teng ke bo ka dikgomo e le ha re kena ka hare ho nako ya Hora Ea Litaba le bitso la ka ke Diteboho Hlakane ke simolla ditaba tsena ka bohashana ba tsona. Ba mamedi ba moro khotla ba re tsiye ke motho mokota ke ditlhoko tsa hae. Ramohlungwana o lla ka e mong ka le reng o dudisitse setjhaba lejwele motsu. Baitshukudi ba tletleba ka melata e itshebeletsang ka moo e ratang ka teng ka hara naha ena. Ditaba ka botlalo. Ramohlungwana wa Hampethi Matsieng Maseru o rose boko ka ye a reng ke Ramohlungwana Matsieng ka le reng o dudisitse setjhaba sa hae lejwele motsu. O se hanela ho fudisetsa mehlape ya sona sebakeng se a reng ke sa ho ahela matlo. Monghadithabo Mphethi o re eo o simollotse ho tseka sebaka seo ka mongwaha o fetileng moo a bileng a emang dintlafatso tse a batlang ho di etsa pele ka sebaka se bolelwang. Hona ditabeng tsena ye hulluang ka ena monghadi le dingwana maqwatsha ye a itlhalositseng e le morena wa sebaka. O itse ditaba tse buang ke Morena Mphethi di ntjha tsebeng tsa hae a re eo ha e so mo atamele ho dula majwana ka tsona yena o ya bone ba ntse ba phedisana ka khotso e tswe le bekeng ena ba ne ba le mmoho tshebetsong e nngwe ya setjhaba. Ho tlaleha Diteboho Hlakane o mametse phera ya phutsalatso Afrika phutsalatso ya modimo re ya setjhaba ka setjhaba mo Afrika FM ya Maoba ya maobane ya kajeno ya hosane le ya ka moto e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Moahi wa Rothe Bolometsa ha Hlompho Maseru monghadi ga mokausi ya tumileng ka la selala o re se a phela matswalong ka mora hore a tshepise ho fapangwa le pula ke batho bao a sa ba tsebeng. Monghadi selala o re ho ne ho ile ha fihla banna ba bararo moo a dulang teng matlong a hiriswang ha tsolo le ho jane a le siyo ba ileng ba bolella bana hore ba bolaya batho bohle ba phela moo. O re ka mora moo o ne a kokotele bosiu ke banna bao a sakang a bona palo ya bona ba neng ba tsamaya ka kolo ye a sa e bona dinomoro plata tsa yona moo e itseng ha sa budi monyako ya ba ya ikela. Ditaba tsena di tlalehetswe sepolesa sa Thetsane se itseng ha sena atleha ho mo thusa e tswe ho se bao a belaelang ka bona ebile a bona dinomoro plata tsa kolo yeo. Ho tlaleha Diteboho Hlakane o se o ka lefella ditshebeletso tsa mo Afrika FM ka sepatjhe fono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho tshelela 75 le ha isele ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Mantshebe Phushudi moahi wa Seabata Setenane Mokgotlong o re o kgutlile lekaleng la ntshetsopele ya setjhaba a rothisa dikeledi a re mosebeletsi o mo tshetse ka metsi a batang ka le reng tjhelete ya ngwana ya nang le bokwata. Ho tlaleha Mohlalefi Kokoropo. Ba mamedi ba puo ya Sesotho ho morokgo tla ka la bonela beke ena ba itsetsie ke mofuta wa kokonyana e fofang e senyang masimo ha e ka fihla ho ona ka ho ja sohle se hlahisitsweng teng ho sale dithupa fela le ho ja ho ntse ho ena le tsie e senang kotsi bophelong ba batho.
tsie ebile ya hlaloswa e na le mefuta e kenyelletsang tsie badimo le tsie mokopu moo ho utlwaetseng hore tsie badimo ke e Basotho ba neng ba dumela hore ha e ka ya fihla masimong e ba furalletswe ke badimo ba bona. Ntle ho moo motho ya buang ditaba tse senang motheo o ipuela ditsie badimo kapa o apota. A swa ka ho tsie mokopu bamamedi ba itse Basotho ha ba kgalemella mosadi ya siang bana a khukhunta le banna ba e ba mo jwetse hore o bosawana ba tsie mokopu e pepang monna e sie bana jwale a elelliswa ho kgutla mekgweng. Ke boemong bona moo ho bile le maele a akaretsang a reng tsie e fofa ka mokota a hlalositsweng ka hore tsie ke motho ya filweng boikarabello e ka ba ho okamela ba bang mme mokota ke ditlhoko tsohle tse monolofalletsang tshebetso tse kenyelletsang dijo le moputso hara tse ding. Ditabeng tsena bapolotiki ba ile ba hlaloswa ba se ba le mothating wa ho ya kopa setjhaba menwana ya hore se ba kgethe ka ditshepiso tse senang bophethahatsi ka mabaka ao ba se ba tlilo nkwa e le batho ba ipuelang ditsie badimo ha se batho ba ditaba tsa ho tia. Ho tlaleha Mmathabo Chobokwane. Baruti ba lakatsang ho tla hasa molaetsa o molemo phutsalatsong ena nako ya phomolo ya matsatsi a mabedi a Keresemese. Ngodiso e qadile e tla fihla pheletsong ka la 15 kgweding ena. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Africa FM diterekeng. Maseru Moahi wa Senqu o nyane ha lekgetho monghadi le jwale Mothabeng ya dilemo di 45 o ro ema phutsalatsong ena a kopa thuso o hlola ho itshebeletsa ka lebaka la bokoa ba maoto. Tlaleho ka tshediso sehloho Maseru baitshukudi ba sebeletsang boemelong ba makoloi a baeti semonkong ba re ba sebeletsa maemong a hlobaetsang ha ho moo ba itshireletsang kgahlanong le pula serame le lerole hara tse ding mme maemo ana a sitisa tshebetso ya bona. Ho tlaleha tshediso sehloho re ntse re le Maseru mekgatlo e mene ya baitshukudi kgabane tsa moshweshwe Thibella Fenders mohahlaulo wa baitshukudi bohle le MSME e re kopane le tona kgolo ya naha ena ka la boraro la beke ena ka mora ho ngolla ka makgetlo e ntse sa arabe miki ya kgaolo ya bonete mana ya hlano. Ditaba di fella mona momamedi ke boetse ke di phethela ka ho boela ke o phela bohashana ba tsona. Bamamedi ba kgotla ba re tsie ke motho mokota ke ditlhoko tsa hae. Ramongwana o laka e mong ka le reng o dudisitse setjhaba le jwele motsu. Baitshukudi ba tletleba ka melata e itshebeletsang ka moo e ratang ka hara naha ena. Momamedi Memmente Homo Sic Transit Gloria Mundi Exultate Deo. Re fetela nakong ya Moqapollo ntumelle ke phutha dikola tsa kobo yaka mme Magauwelo tlouwe o tswela pele le wena haebe e tshokgotso. Mona mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho hana tsebiso ese monna boledi o etsalang tlo ka tsona mo jana go ngwanaka a go bone kgobo ya ngwane nona e hudile ha ka kang ebe o ngotse ka eng ke etelleng mamela o ba
le mo Africa FM. Sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsang ho amofisa tirelo ya matlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba. ntsha ntho Mo Africa Na o tla utlwa? FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa lesome. Metse le sebakeng sa hore o tlo utlwahale mme. Television tsa ka ke tsena mona. fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle. Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba. Momamedi ke metsotso e 19 pele ho hora ya bobedi. Putsalatso ke ya mo Africa FM re ka hare ho nako ya hora ya ditaba karolong ya Moqapollo. Empa ka diphapusing tsa kgaso ke na le mme Mmamatebele Mokwenihi ho na le taba eo hleng re batlang ho isebetsa. Mme Mmamatebele Mokwena ke se ko wa moetse ka diatla tse pedi mme. ke a leboha ke dumedisa ba mamedi ke a kgola ho hlokometse Mokwena hore re na le moeti e sala ba teng mona o na le matsatsi a mararo jwale a ntse a tla kwano ha e sala re ntse re etsa mokgosi hore ba habo ba itlale mo Afrika mona kapa ba letsetse ka mane ka mokgorong kapa ka lefapheng la ditaba. Ha o so be le taba e jwalo mme mona o ntse tsamaya le ngwana ya dilemo di 5 o re lebitso la hae ke re filwe Monyake ba bang ba tsa Masimene jwale o re ausi ya hae ke Tshepiso Masakale. Jwalo ka ha o bone hore ka rona le bothata ba lefu la hloho haeba ho sentjena ka hora bo robedi o tla ba fihlile mo Afrika mo ha batla o tsamaya fela hona le maya o tsamaya le ngwaneno o mo tsamaisa ka thata bona bo ngwaneno e ke re ngodile mo di 5 maobane ngwaneno o nabile a go ho nna o kgathetse ha bohloko no mmana le ha tsamaya hore ka nnete e hlile o kgathetse hampe fela we re se re kopa batho ba fane ya Monyake le batho ba fane ya Masaka a itlale mo Afrika mona e le hore re tseba ho thusana le bona hore ho utlwa le rona ho tla etsa le jwang ka ngwana enwa. Ba fane ya Masakale ha bo bona ke setleketseng jwale ba fane ya Monyake re file rona ina dula le bona fela ba ne ba mo phuthile mohlomong ke bona ba ka tseba go hlalosa rona bothata ba hae bo bile ho kae le hore ho tsebe ho tsejwa rona o thuswa jwang o thoto mana mateng ya hae le ya ngwana e le hore mabana na bile a re ha ba ha re tsebe ho mo thusa o tla lo gabala ka ntle le yena ngwanenwa mme ha re ka ga sheba maemo a le hodimo ha matle matsatsing ana e le hore ngwanenwa ha o se ka tsela hore ba kolobe nenne ngo mo suthumetsa fela ha kgathala ke hore be ngwana o ntsa re mme ke lapile wa mo suthumetsa mo hale fela e le hore ka nna modiela le ha bohloko ka tseleng ya Sakala ba mpe ba re letsetse mme Matebele o di beile nete sale ke utlwa ho sena tlhaloso e hlokahalang mona o di beile mme Matebele lona hle ba ha Monyake ba ha Masakale a ke le letsetseng a phutsalatsong ya mo Afrika mona kapa le ke letle ka kotloloho re tlo utlwa hore na ditaba tsa ausi ke difeng nomoro ya phutsalatsong mona yo le ka letsetsang lona ba ha fane ya Masakale Monyake a ke le letsetseng nomoro ya 2764 dinoto tse 4 kapa 2764 dinoto tse 3 le 1 re ke re thusane mono ba holo ba ka mme Magauelo o santsa eme moyena
Mamedi wa Afrika ke a o dumedisa metsotso e 15 pele ho hora ya bobedi ke Mmagauhelo Tlowe jwale ka ha hlakane a se a o bolelletse. Momamedi lekala la bophelo le ntse le tswela pele ho tsebisa setjhaba hore diente tsa COVID-19 di ntse di fumana ditsing tsa bophelo tse haufi le dibakeng tse ding tsa nakwana. COVID-19 di sireletsa bophelo di thibela ho kula ho boima le ho kena sepetlele ka lebaka la COVID-19 di boetse di thusa sesole sa hao sa mmele ho lwantsha COVID-19 ho ka ba le matshwao a tlwaelehileng a nakwana kapa se beteng ho batho ba bang ka mora ho enta jwale ka ho opelwa ke hlooho mesifa e opang ho nyekelwa ke pelo motjheso kapa serame ho opa ha sephaka se entilweng mokgathala le kgopho le tlwaelehileng le a mang o ka theola a mang a matshwao ana ka ho phomola ho nwa metsi kgafetsa ho sipikitle kapa ho sisidi le moo entilweng le ho sebedisa kapa ho kwetlisa letsoho le entilweng tlalisa bophelo se haufi ha matshwao a mpefala kapa o e ba le matshwao a sa tlwaelehang itshireletse mmoho le bao o ba ratang fumana ente ya COVID-19 setsing sa bophelo se haufi le wena mahala tswela pele ho latela dipehelo tsa COVID-19 le tataiso ya lekala la bophelo la hao seo entile o rwale semonkwana hlapa matsoho kgafetsa sia sebaka dipakeng tsa hao le batho ba bang molaetsa ona le ho tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya mokgatlo wa matjhaba wa dithuso baneng e leng atsa ke sa lo hlwella ka mane ka semonkong kapa ke qala ka mokgotlo ha ke mona le kgale ebile ho re ke lona ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwane nona e butlile ha kakang e be o rwetse kaeng diteeteleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsang ho atofisa merero ya matlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ipapisitse le lentswe godimo tsa nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi ditulekeng tsohle tsa lesole metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo mokga kapa boitshupi ba hao fela ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba. Hamile Afrika metsotso e 12 pele ho hora ya bobedi ke qasitse matsatsa ke ile ka mane ka habo dinku ke na le mme Mantshebo Pushudi mona mme Mantshebo wa nkutlwa nna ke utlwela tlase ke jwang hona jwale o re bahlanka ba go so tla fumana tjhelete isao ka kgwedi efeng molato ke eng mme Mantshebo re tla re sebedise hore a bobedi ho feta ka thoho ka kgwedi ya borobedi athe ka mehla ha le ile ho fumana ditsiane tjhelete ye ha le ke le bolele hore na le lataneng ha ha ke utlwisise
ha nako e le tswa fumana ditsiane ka kgwedi ena borobedi ha hona mo le tla ngollwa hore ae sebang hore le se le tla fumana tjhelete ka letsatsi la pele la Tshitwe. Ke lekgetlo la pele ho eba le tshitiso e ya hore be le di a fumana melaetsa. A dire re ntse re sebedisa dihora tsena re ntse re di bitsa hantle ka Sesotho. Pitsalatso mona ehlile re bua Sesotho fela wena mme wa ka. Jwale o hlalositse hore ehlile le kgutlele le bangata. Batho ba bang bona ba re ha ba utlwa melaetsa. Bana ba neng ba ntse ba ya ba ne ba kgutla hlathi e selelekisa tsebe. Ba neng ba ntse ba fetela ofising hlathi ne kgutla ba ne ba kgutla hlathi e selelekisa tsebe kapa ngwana yo no re mo fumana tjhelete ke ngwana a le modikayo. Ne ke ra ka thiala ka mono ka nnete fa utlwahala hore ehlile se khwa ke sekgowa empa ya ha o le botenda mme o na le bokwa bang kwa nna ntse mo fumana tjhelete ka mehla. Jwale boemo mo ba ditaba mokgwa wa ho phela e tlo ba ofe ho fihlela ka nako eo o thunetse be se le fumana tjhelete ka yona. Jwale lekgetlong le e le hore ntse le tlo fumana melaetsa ka ho jwetsana kapa le boleletse rona ka letsatsi le feng le se le tla ikutlela ka hore ba be ba tsebisitswe ke mang bona ba e malefe melaetsa. Ofisi ya thi ho kae? Ntle ho mono ha hona nako e ka bang makhanselara a fetisa melaetsa. Eya mme o ka phethela ka hore menganse o hakanyane e ne ka ba batho ba ba kae be ka bang ba khutlile mo
re na le bona nakong ena re ne re le batho ba bahlano jwale ba bang bana ba ntse ba fihla ka di-4-1 ba bile ba kgutla bona ehlile ha ke na palo e nepahetseng bakeng sa bona ebe bana ba le bakae jwale ehlile ke bone ka batho ba bangatanyana le ha ba ne re sa fete lesomeng teng ke teng ho na le ba bang bana bile ba ntse ba fihla ka makoloi ya mme o a ke re jwalo ka kgona ha o bona nako e o dile o kena for 1 week o wa fihla ka tselanyana moo o hlokahalang ya mme ya mme na ho na le be ka bang ba tloa metseng e hole haholo ho e ka bang ba kena ditshenyehelong tsa ko tsa ho palama ka ditjhelete tse ngatanyana ho feta ho kena di-4-1 ke na le batho ba babedi bana ba tloa leteng ho hole hobane ba patala ba palama ka wantse hantle ba kgolla mmalefilwane jale ba re bana ba sa kgolla mmalefilwane ba fumana batho bane ba tsamaya ba kotsi ba batla toropong jale dikoloi ka ha jale ba tlatla koloi tloa ha e tletse kwa ke bona bothata bala ba fihla le bona ba babedi ha bana taba o ska ba bitsa ka mabitso ka ha jwale e ka nna ba ka nako nngwe tse batho ba bang ha ba batle ke bo ke a itshabela mme ya mme jwale batho bao ba tswa hole ba tswa leteng kwa jwale ba fihla ba sena letho ba bang ba na ntse ba tswa hana toropong mona ba bang ba itswela dibakeng tsa bo bona ka ho fapakana ba tseba haholo hobane jwale ha ba iphitlhela ba bile ba kgutla moo o kitwana wa ba botsa bona o tloa o ka emme ka ka botsa ka nnete kore ntle le makhanselara le marena fela kore ha hona nako eo o fetise melaetsa ka bona ke a nna ke itse bana re o kgola ka la bokana bana ba modimo ba ntse ba go kgodisa ke re ka nako o tswana ile half past 4 jale ba ntse ba kgodisa batho baneng ba ba ntse ba fihla le mpa le maketse fela lekgetlong lena ya mme re maketse fela lekgetlong lena la maobane bona ebe bothata bola ba tshwaretsana mema ntshebo ha re tshepa le ho dumela hore ba ikarabelang ba ntse ba utlwa ditaba tsena jalo ka ha ebile le hakola ditaba le nkile dikgato tsa hore le fetisetse melaetsa ho lekala le jwalo ke a leboha mme wa ka leboha mme mamedi wa maafrika eo he ke nne Mantshebo Poshodi ke ne ke ile ka mane ka mokgotlong wena mamedi wa maafrika empa he ditaba tsena di lehakola ditaba le di fetiseditse le ka nna ntshetsopele ya setjhaba e re ke tle ke ba le lekgetlo la bobedi tle ga ke kgutlang mona ke dumela ke tloya ka mane ka semonkong ehle ke rata ka maluting haholo ke hlahetse hona teng momamedi lekala la bophelo le ntse le tswela pele ho tsebisa setjhaba hore diente tsa COVID-19 di ntse di fumana ditsing tsa bophelo tse haufi le dibakeng tse ding tsa nakwana diente tsa COVID-19 di tshireletsa bophelo di thibela ho kula ha boima le ho kena sepetlele ka lebaka la COVID-19 di boetse di thusa sesole sa hao sa mmele ho lwantsha COVID-19 matshwao a tlwaelehileng a nakwana kapa a sebeteng ho batho ba bang ka mora ho enta jwale ka ho opelwa ke hlooho mesifa e opang ho nyekelwa ke pelo motjheso kapa serame ho opa ha sephaka se entilweng mokgathala le kgopho le tlwaelehileng le a mang o ka theola a mang a matshwao ana ka ho phomola ho nwa metsi kgafetsa ho se pikitle kapa ho se sidi le moo entilweng le ho sebedisa kapa ho kwetlisa letsoho le entilweng tlalehela mosebeletsi wa tsa bophelo motseng kapa setsi sa bophelo se haufi ha matshwao a mpefala kapa o e ba le matshwao a sa tlwaelehang itshireletse mmoho le bao o ba ratang fumana enta COVID-19 setsing sa bophelo se haufi le wena mahala tswela pele ho latela dipehelo tsa COVID-19 le tataiso ya lekala la bophelo la ha o entile rwala semonkwana hlapa matsoho kgafetsa sia sebaka bakeng sa hao le batho ba bang molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya mokgatlo wa matjhaba wa dithuso baneng e leng UNICEF mamedi wa maafrika ha metsotso ena e le tjena here ke tle ke utlwe hore na ke fumana maluti jwang ke tle ke tshela ka mokotleng
e le hore tle re ha setjhaba sena sa Basotho se ntse se thuswa ho tle ho be bonolo ho Moafrika. Hela mokgotsi na o so utlwetse ka tlhodisano ya SMS trivia ya Econet mo o ka ikgapelang 1000 malodi ka letsatsi kapa 20000 malodi ka kgwedi e wena Aibo, ho bobebe jwalo fela. Ya mokgotsi. Ha o araba dipotso haholo, le dintlha di a eketseha tse tla o atametsa ho ba mohlodi. SMS ka nngwe ke 1 loti fela. Jo, e re ke talelle ngwaneso. Ke batla ho ba mohlodi. Ho bona monyetla wa ho hapa 20,000 malodi. O hloka dintlha tse 60. Ntlha ka nngwe ke 1 loti fela. Econet, inspired to change your world. Fumana pitsa ya ditotla le ntjhafatso bakeng sa kalafa batho le diphoofolo mafung a ka. He monna mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lo ese monna boledi o etsalang tlo ka tsone mo jana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwana nona e hudile ha kakang ebe o rwetse ka nke ke mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang go akofisa merero ya matlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ka ipabisitse le lentswe la godimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa lesome metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao ke ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM sealemoya sa setjhaba ka setjhaba. Amelo Afrika ke na le ntate le jwale Mothabeng ke ile ka mane ka senkunyane ha lekgetho. Ntate Mothabeng wa nkutlwa ya utlwa ka go moye ara de wa kwena yeno ntate bokwa bo bonang le bona ke ba mofuta o fentate yo mazabo amantu ana ihle hapo saidi ke maoto a ke ga se manto ke mantu be bao maoto ho fapana le manto entate Mothabeng ke maoto ya ntate o tseba ho tsamaya kapa o tsamaya ka tsela e jwang teng ke tsamaya ka bona bothata bono ba bo bohloko bono bane manto ana bona bao ka matana o hata ka teng a so thetse ka hare ka mabo ka udumo ka teng ka mo etlanere ka udumo le ke ona ka mahatang ka teng baka ka yana na teng a tsamaya iswe ka nka ile nngwe yo mona motho ona wa ka yana ma be ke nke le ka nke a di ga sa go le lo manto ana a sheba a tsamaya mona na o so ngopela bjala ka taba go bere ke bona ke taba go la go golwa ke madi ya go ne pila o no itse mo go feta operation o no ile wa ka wa sebetswa mo ya mme di fa le se ya empa le taba tsa ba hlo o no tena o sebetswa ba ile hobane ho no sebetswa bona boemo bo ba maotho ya mme e le gore ke boemo bo hlaileng le bona ha se tabe o kopane lona tseleng ya mme o so le dilemo di kae 45 ba hlaile 75 45 a ke mashome a mana a metso e mehlano ya mme ya hlaile 75 ha e bile o hlalosa hore bokwa bo ha se bo kopane le bona tseleng o na le lekala le sebetsanang le batho ba nang le bokowa mme momamedi ho latela dilemo tsa hao a ka re ka nna ba lekala lena le sentse le o thusa o ka reng tabeng eo ho leka teng na le kile ke la etsa o kile ke ba etsa kopo ke go bona ke kopana jwale o ga ngwane mpile ngwana ga gona go etsa dimeno o fikela ke batla di ntho se holo e le ntle le taba ya ho jwale o so hlweletse tsullung mona nna le kalenteng jwalo ka ha hona le lekala le hleng le sebetsanang le batho ba boemo ba lona ho no ho kile ho ba le batho ba o thusang hore ba ile o kopela dithuso tseo nna o se beba le ho leka fela lo leka fela
Yo ka nna ne ke nana o mogana wa ka mo kansela wa ka ka ha ke bona batho ba tseba bothata ba ka ebile ba phela le nna mona ke bona batho bana se ba tlameha o ke batho bo nna diteko tsona le ke o like wa di etsa wena hore o ko bue le morena kapa mokhanselara nna ke so etse kopo eno ne ka etswa ke motswadi ke ba phela empa le teng ha e ka ba ke diletse tlhoga e ba le bona letso ya teng o a jwale nna o ile wa tsana bothata bo ile ba ho kae ka nnete wa tseba ke so tsebe gona kapo morena ke nana ba hlile ha ke tsebe wa jwale ko je sitwa wa nka o fa gona go la etsa wa go bane nne ke go nna motswadi ya ntsha go la fa morena ditaba jwale bona morena a sa etse ditaba tsa hae a di isa go ga di la sa wa nne ibile ke morena wa pele e le motswadi wa yeno a teng ana jwale yeno a teng ana tsena ke tsebe gona motswadi la ka mo go tseba tsena ka boemo ba ka fela wa o tseba le morena ena a ka ntsa di teng ana tsena wa ntseba ka botlalo tseba jena tseba bophelo ba ka ona yo ba mofuta ofe le mokhanselara wa o tseba ya jwale ha ka nnete ke dutse ke hlopheile ba le ntlo e ke dulang ho yona se ntlo e kgethehileng ke fitwa o e hlopha ka lebaka la ho hloka disiane tsa hore na ke batla ho ithuo ke hulele jwang ho batla majwang hobane ha ke na disiane tsa ona ke kgona ho e hulela jwang e hlopheile ke ntlo e ka nna ntho enya le bothata neng ka bone ba moya o ntse e qeta le hape jwale mokgwa wa hao wa ho phela ke o feng mokgwa wa phela ke sentse ke mo kopa wa batho ke thuswa ke batho fela mono ba nang le mohau ho nna ba ka nthusa kore se di ke le motho a tsaba lo kopana le batho ha ke fitla ka TV ena ke re nthuise ka ntho e itseng e mong ka ntho e itseng ke fitla ke re nthuise ntho e itseng le masimong mono ke tle ke itsengwela fela ke bana beso ba kgonang ho ntsela mohau ho ba ntebele mono dilo tsena di tsena ke tsena ke tle ke tlo di tia kang hobane ke tle ke tlameha le ke kena ntlo le ntlo jwale e be ntse ke kopa dithuso tsa ditjhelete tsa rona jwale phufu ena e tlo silwa jwang mono ya ntate ya mme jwale boemong bo ba ditaba ntate Mothabeng o na le lelapa ya mme o teng fela jwale ka mabaka jo ke tla ke mme o teng tsela ka nako ke tla ke mo go tswa ka hobane mme a jele ke mme ka mangolo a dikgomo kapa ka go nyala ka dikgomo kapa ka go tiisa lenyalo empa dintho tse ka tsena ga so di etse hobane ke mme ke kopaneng le yena a santsana le bana empa ka baka la magatano a gona le yena fela ga ke re tsebile ka phela mmogo ya ntate ya jwale mokgwa wa lona wa ho phela ke ona ono o thata wa hore ebe o thusa ke batho ya mme ka ne di kwana o mo thata o mo e be go thusa ke batho bana le yena ba ka ba gole ka go ga o nka mokotla bo go itla nna e ntse ke so tse bophelong bo bohloko ile o ntse ke le teng ya bophelo bo bohloko ya ntate ya ha ntate ha re tshepe re ho dumela gore ha o so hloletse hodima ena tsullu go na le batla ukwa ditaba tsena tsa hao mme ba tla tseba gore ba o thuse ya ga le bo ahle ntate leboa Mamelo Afrika eo ha ke ntate le jwale Mothabeng ke ile ka leka hore ke le hakola ditaba le ke le hokahane le morena ya ba la hakola ditaba ha le mo fumane la ga le pota ka nqane la fumana yenda Thabeng a mo bitsitse mohlahlami wa morena empa marangrang a re hanela wena Mamelo wa Afrika fela le tla etsa diteko re tla leka hape re ke re tle ke re khutlele ho morena le mokhanselara re tsebe ho utlwa hore na e ka ba boemong bo ditaba ho sebetswa jwang Mamelo wa Afrika re ho kopua morena Kgaotsana Sefoko wa Rapo le Boya ha Fotjhane Matsieng o koptwa a tla ke le setse ka mana ka la kwela ditaba morena Kgaotsana Sefoko wa Rapo le Boya ha Fotjhane ho itse ke Matsieng o koptwa a tla le setse ka mana ka la hakweng la ditaba hona le ditaba tse le hakola ditaba le di fumaneng ka mono seo le hlokang hore le di tiise e sere jwale wena Mamelo wa Afrika la iphumana
le sa fumana hantle hore na ho etsahala jwang. E re ke tle ke potele wena mamedi wa Maafrika ke bona hore na ke tla fumana eng mona. Mamela putselatso ya hao mo Africa FM ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. O mametse putsalatso ya mo Africa FM. O mametse mo Africa FM ya maobane ya kajeno ya hosane nkokonono ya kgaso mo Africa FM ke putsalatso. Mo Africa FM ke salemoya sa Bosotho le Bokreste bohle ba buang ho sona ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse ho bua Sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa Bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle. Mamedi wa Maafrika metsotso e 13 ka mora hora ya bobedi ke na le ntate Ramokausu ntate Ramokausu ntsile le tlase ha ka kang ka jeno. Ke utlwa tlasana ko yena eno ntate mo reng o fumane ditaba ka bana ho dula batho ba bakae ba tshepiswang hore ba tlo tla ba bolawa ke banna ba ba fumaneng bana. Ho dula banna ka ba basadi ya ntate bana ba ho buang ditaba tse kale ke bana ba ka bang dilemo di kae? Ngwanena o utlwa batho bana ba iqoqela ba ipuela ba le bang ha hona motho ba mo bonang. Ntate
hang hore e tsala mme a gauere e lang go tsetsa ona tabeng bana ba e koka gore banna bana ba babedi ba nneng ba tsamaya ka koloi ya moetso wa kgara e ne ba sa tseye lebitso la yona e senang nomoro polata ba itse ba batla go bolaya batho ba dulang mono matlong a kgeriso ka go fela ga bona mme ga ba qeta ba tsamaya ka koloi ya ba ka kopana le sekone sa tseleng ba ke ke ba ema gore ba shebisane le pina le sekoneng ngwana eo ya ba boneng o go ba ne ba hlile ba hona le letho le ka bang ba linkile kapa ne le taba dipuo fela nna batho e ka bang hona le e ka bang ba di ba ne le batho ba sa ba dipuo kapa di phaso tse ka ke ba kwa e go matikeng ka bo ba ba ka kenya go sebetsa le ngwe yena go batla ya direng ke se bona ya ntate mo le dulang hona teng ho kena ka bonolo kapa ho teratetswe ke tore go teratetse empa ka bo le leng ka nna ka go kena a bonolo go bana ni ke se tsela ana go ba to ke tsela ya go bua mme a gawe ke ya mo ke fela go mo bona hana go ke kina mona batho ba kena dikolo di a ke ke utlwe ka re ke mokwallo ho latela tlhaloso ke ne ke e utlwe e le go ho ikena ha bonolo bosiu le motshehare fela lona ha le sentse le shebisana kapa le batho ba dulang mono na hona le ya ka reng o bile le qwaketsano kae ho a belane kana ba ke yena e ka bang o setse morao a itana ba ka mono ha ona e butleng ang fa gore ka nna ba ya ba le qwaketsano le motho e mongwe ka pole batho ba bang ka ntle go sita le nna fela ke le motho na go fala nnete ke tse bua kwa motho bua kwa plus one wa le fela mme a gaue mme a ngata go tlo fumana gore baqhubi ba koloi tsa mafelo ka kopana dikoloto tse ngata haholo mosebetsing wa rona kwa go ka etsala ge o na le motho e ke mo hatileng toropo kapa batho e kileng ka ba hata toropo ke sa le mowa mme ga batla batho ba di utlwa ka tsela ke boetse ke ntse ke nagana fela gore e go fitlha go re tšhelete ntate ga mokausu marangrang a mo beheletse ka thoko ha ke tsebe re na ke hobane koloi ntse e tsamaya o itse ke moqhubi bona mamedo ma Afrika ha ke tsebe na ke hobane ho le jwalo kapa ho etsahala jwang mona wena mmamedi ke le la mboza le bitso la ka ke nna mapholo le tsebele mo ke emeng ke eme ka mahlaba sena sa ka thuate le bitso la ha ke le la ha thabele go le bitsa ka ba ngwana mogolwane go ke etse bang ha e ka phatsi ka ke della pele e ka go ngopella phepa o la kena le basadi empa ke a tsebo ke ne le banna go tlhonthabeng mamedo ma Afrika ke ntse ke na le ntate Ramokausi re tlo phethela ntate Ramokausi re utlwile ntate gore ile wa qetella o balehetse sepoleseng nna moreneng teng no ikile ke wa tlaleha taba ye e le hore mahokela le morena ba tsebe ditaba tsena taba ena ke tsa le ye moreneng maobane peleng ka ya gago ya ntate morena o ntsa ola kena la keteletsang le go thaletseng ya go ya ponese taba e leng e tsala mme a gauere go tlo ke eme tlhogo ya ke letsalong ka go fetisisa gobane mo sa tswa thunya setho sa sesole bakeng seno sa gatsoo ntate eno a le sole a tsentsweng ke moagisane wa gae gagolo gape o kile
ya sasela hona mono magaeneng a lapeng mono motho a neng a sasela kapo batho ba neng ba sasela go no ya bonagala ba ne ba na le thasello ya ho utswa thepa ena ya motlakase jwale taba eno ka ho bitsa mme a gauelo e sia e mpehetse ke a ipotsa gona go batluwa hlogo ya ngwana mang gobane batho bana ba bontshitse ka gore ba tlo bolaya batho ba dulang magaeneng moo nna maikutlo a ka mme a gauelo ke a kgola ga ke phethela motswadi ha ke nagane gore re le batho ba dulang mono go na le motho eo re qabane le bona ano motono jwalo ke nagana ba qabane le kwa le moo mme ha e le mona se bang bokotsi ya nguta gore e ya go ntsomana mme ke kopa gore fela go bona ba tlogele batho bano ba dulang mono ba ska ba seka o belaela e le wena for phofu baneng ke tlo belaela gore ke nna phofu mme a gauela ka lebaka la bane ha ba fihla maoba ha ba ya menyakong e meng ba tobile monyakong moo nna ke dulang ka go ona ke ka gona ke reng ke belaela gore e sia go ntse go tsomanwa le nna ga e ba go motho go tlasela batho ba dulang mono go ka bobile menyakong e le mong kaofela fela na mo koloing e o e qhobang teng ho ke ho be le qwaketsano e